Oke bosku, masih pakai umpan yang sama, pelet. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong bosku. Gak mau disoteng ikannya bosku. Dan terus menunggu bosku, mungkin ikannya sudah pada beli masker, jadi tidak seperti biasanya bosku.
umpan pelet bosku. Jas bosku. Pelet super. Mantap bosku, sana bosku. Yang cuma jadi penonton. Wow mah. Itu tahu huruf. Barkayo kayak gini, barkayo mana nih bro? Barkayo itu barkayo. Oh, ya lagi seneng aku barengnya aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahmi.